re ntsha di 20 ranta. Di 20 ranta tseo di reka setampo le dinoko tsa teng. Molemong wa hore ka nako mme Maleronti ha ana letho la o pata mofu ko ha ana letho lena la hore le bontate ba ne ba titlelang lefatshe ha ba tloa mane ba tlempe ba tloja. Re le ra etsa molemo wa hore re mpe re ntshe di 20 ranta ha bothata bono bo le teng. Lefu ha le se le teng ka mo jalo ka mehla re ntshitse di 20 ranta yaba ho rekwa setampo 10 kg tse tharo le disopho le dinoko tsa teng setampo seo ka o makala ho hoholo re le bomme ba ka mo be bontate ba teng ba rona ba re fileng di 20 ranta tseo hore re ntshe di 20 ranta di 20 maluti tseno ha ona letho tseo di sebeditseng re rekile setampo seno fela ha se a phewa ha sa etsa letho ka nnete ha re bona hore bontate ha ona ntwe ba e jang beng ba mofu ba tlile ka nnete ba itshoketse ho latela hore na ba hlokometse hore mono le funna ho jwang ya ba batla ba itshoketse ka nnete bontate ba ile ba ja dijo tse ntse tswang kolong ya makwana tsa banna tsa sala ka banna ka ipheta ha ile setampo sa maminwane mona sona sentse se le ka diplastiking tsa teng re ile ra kopa ntate morena hore re ya kopa ha ile mona setampo sona se sa phewa bontate ba sa ja a re lo kopa setampo sa rona ka nnete re le ra se kopa ka nto se fumana ha re kata ho nka setampo seo mme ha re tsebe rona ona fumane molaetsa jwang fihle ka mafolofolo ohle lokisa ntampo tseno ha di tla kwano ke gola bo mme ba le tjena na ba tlo tla ba nka tampo sa bona le nna ke tsebo pheta mabaka a mang aka le bona ba lo pheta a mang mabaka a bona kore ka ho sa hohle wa mmeno khinkile itampo ka nana bela stampo mme manganka stampo ga tsama ha re tlameha ho tswa gate o itse ga tswang bo mme le tsamaile lo phea hobane bile e tswedi bile le a lapa lo lapa ha ona motho a mo agabetse nna ke le ka sa ka ka tswa ka gate ka tswa ka gate hantle e hlile re bohloko bo mme le bontate re bohloko mamenwane mona ha e sale ha o soka ho ba le mofu ya patwang ho ka ho tshwana ho hana fela la motho uthwe ha ana letho fela batho ba bontate ba ja kore ba ja ba benne ba iphete mona batho ba bontate mona le funa le o sa thweng ha o hloke ho a hlokuwa mme o la ikgethela hore ebe ditampo tseno ha di pheyi ka boikgomo so bono ba sa ka ngata le o pata le monna hae ana ntsa hlwahlwaela mane ha monna ntsa patwa ka nqeng ha ka ba rata lo ga ka hlaha le hore ka ile o mo bona hona ha lo re fa ditampo tsa rona re tsamaye re ebile re bolawa ke tlala re tsamaye go ja o a tseba gore re a lapa ka bo madimabe go nne ke la ka itsebe o teng mona tlo re jwetsa gona ka mehla le matsatsi na re fetwa ke yena na ke a leboa ke utlwile dintho e nngwe le nngwe bueng lefung leno ntho tsene di makaditse kaofela di re shebisitse fatshe re le dihlong le ngwana na eno ene le monga lefu e nna ke ne ke qala ho mmona ke ile ka mmona ha feta mono a ntsa eja a sitla dula hodiminyana mono tswapo le bodila ho no ho se tente o sena ntho e teng empa ha re mo hobane taba tseno ke tsa mono tsa lefung la mono empa ntho re makaditseng gore taba ena e etsaetse ka ga motse wa rona jwale re na le potso ya hore na re le baahi ba motse ona re tlo dula jwang re tlo phela jwang le motho wa mofuta ona hobane ha re utlwe ka re tlo ba le phedisano hantle le yena ntho a re entseng yona ha re a rata ha re qeta o re roa kile ha re le mono rona re ne re se re supportile batho ba ne ba ile lata stampo ba ne re ba boleletse ga re ke be ga tloa mona re sa ja le ntshitse ditampo mono le re ke tsa mokgatlo le ka be le itse re di phe ha eba mosadi eno ha nne o di phe ya tsa mo di latang nna ke e mong a ile ga ha eba le salate tampo se ha nka ka seng ka mono ha mosadi eno ba nna ke tla ya go selata ha ka mane ha ona motho a tla kena lo nka stampo seno ke tla seja mono le bana ba ka mme re la ga ya mono ha re fihla mo re fumane mosadi eno a sa le teng
a sa ntse a lahlela ditampo tseno ka ntle ha ka ba di fa beng ba tsona hantle jalo ka ba mo fila hantle ona di agela ka ntle ka mono go gore a di agela jalo ho na le bontate ba bang ba neng ba shatile gate mono bo ke ne ke nahana gore ho na le ntho eno ba tlo etsa ha ne ba re ka fihla mono ka makoko nyana ano ne re na le ona empa re ka ba ga etsa letho re la nka ba la banka ditampo beng ba tsona ya ba re a tswa ka tsamaya jwale nna ke na le potso ya gore na motho wa mofuta ona o a entseng ditshila tse kale na re tlo phela jwang re tlo phedisana jwang le yena hobane ha ga motse ona rona re na le phedisana ke a leboha ke qetile ba ileng banka ntate ba bantse ba mo gagata ba mo nkile ba mo isa ka dithoteng fela ba sa mo gagathela dithoteng e se maponisa a dithoteng ba mo isa ka maokata wa mo gagata ba mo tshitla ka ho tlo thwe ke maponisa a dithoteng a gagathile motho eo ka nnete re le tšhaba sa Mamenwaneng re se boko ebile ha re a kgotsofala hape ge kopa hore ha re ntse re bua mona kaofela re ba ntsweleng re tlohelle hona hore re pota re ka dikhona gona mang a reng mang a ska reng ha ke a rata ha reng ha re be ntsweleng re se kana ha re tloa mona ba re lo potela ka dikhona bentse le ga utlwa malegonti ya re ga utlwa mang a re malebanya re malekgolo a re ha re bueng kaofela ka mokgotshwanang ha tsamaye ho banyane ne ngake re ha rate le batho ha re tsena maqetello ke fe le yona tjena ka nna ba ntse re bua tje ntse buelana ba tla lo nkwetela ka mano ba lo mpola ba lo mpontsha le rona ho bolaela batho kae ya leboa le tswala ka makwa le se re bua le wena o le morena wa re bona ga ga kgotsofala bitso ena e go bitsitseng ka yona ka nnete a se e thabisitseng wena mosadi ke ena o sa re teletse nna ke utlwa re telletse ho a ke tsebe batho ba bang ha ba re patetse monna ha e sepaka pakeng mono re shebela ha hae mono mo le ka se le ka nkwang ka matsola sihla ha hae mono la kutati ya ba re bona a feta bewa mono ha ka sepaka mosadi eno a feta mono a ja papa yena e rona a sa ratang ha re ja mono re dopata monna hae ya ba o phaketsile ditampo ka tuka ha hae utlwa ka ntate le haeba mosadi eno a sa tswe ka hara motse ka mono utlwa ka re tlo ha ha le yena jwang boteng ba hao le morena hobane mosadi eno le aka ba dula ka hara motse ka mono ha e sa le mohaisane wa rona o tla ba haile a le mommono kutlung wa ebile hape mosadi eno a ke a re tella dutse ka mokhukhung ono wa hae rona re dutse ka matlong a fihla maobane mosadi eno ha re tsebe le hore tseba ne re kala le ho mmona mono ha ntse o thwe ke ngwetsi ya satane ne re kala le ho mo bona re ngwetsi ya satane ke batho ba ntate re na molele ha re mo tsebe ka benne re mmone le mekgohlaneng mona rona mona Mamenwaneng ha motho a hloka itsebile go thwa hana letho go thwe motho eno hana letho re etsa sohle sa gore motho eno a ba patwe hantle le ditente di bateng mono ne re dutse ka ntle le ditulo re ile ga thusa ke ditulo tsa mokgatlo ono tsena ke koloi ke mokgatlo o feng ono fihla ka koloi tse stopo re ile ga thuswa ke tulo tsa mono le basadi ba ka mono ka tlase re ka be re eme ka manto re tsofetse teng le mosadi eno ntse re mo hloka ka tloema mona re jwetse gore na o na re phela neneng ha re bona tjena ha ntse re o bona re lapile re nke tampo seno go sepha a tlo re tlwaoloa mona pela ha ntate a re tlwaelo ke mosadi eno ebile re sentse bile o re latela yena o tlo re beela yena mona sepateng re tlo mo jwetsa maikutlo a rona re na le maikutlo nna ke na le maikutlo re tsebe batho ha laole